Dida. Dida. Ha? Topic hiva iwui vang pailāka. Iwui vang ni jiakha fukpaiva ojā doctorate khuikahai chi. Aja kum makharābingna matheimada leira. Kha i hi ophthalmology wui father doctorate khuikahai. Fukpai hi okathuili kannalāka. Mikumo ithumwui vang. Mikumo khipākha mafukpaimana kaji maleimana. Fukkapai hi kathāda rāshokna jiakha ithumwui kashakazā hi mathāda makazā tharan. Say, for example, theirathei kathā, mangkan kathā, chungda shaikahai tharan, ithum fupaihaoki kajina. Theirathei shailaga fupaiva khon hi kathā khalei jiakha, hi mina ningchānglāk kahai akhon akhana. Chili mathākhamei akha leifui. Arui khaleilaga ithum kashai samphangki kajina hi. Yongchak, ya. Khararchan akhali lei ji. Ara Delhi Mumbai vākliva yongchak shaikahai mi hi, mi katongana respect sāi ji. Kala mi katongana ali phai ji. Khiwuivang lei jiakha, ana fupaishokhai. Te aji titi papala. Yongchakpa chi saknahaida maloshaira jila. Chieina ara mibing hi anganambali phāthuikahaina. Chieina hi officially hi inform sāki kajina. Aja, say for example, Mister Winner yongchak shaira jiakha ticket kaklaga ali mi shurhaoki kajina. Awui fukpai hi mi katongana katharan fupaishokni khala da awui khanokli, ya. La Tangkhul hithā hailaga. Chithāda awui khanokli shurzaki kajina. Chieina proverb akhalila hāngkahai leiya hi. Mi akhana dot fupailaga, "Thank you, Lord, I saved 2 rupees," da leida ya. Dot da akhon akha chi shokhai hi lupā 2, ari tablet lupā 2 khami save sākhuikahaina da. Hi proverb la leipapama, chieina mikumo ithumwui vang fukpai hi kannalāka, aruila fupaingaibing thāda fupailu, mi katongana nali khayāshiki kajina. Ningshilāk haira ili hikathā topic khamiwui vang. Kasorwui khamathā kankhana. Kasorwui zang. Iwui kula eina number one samphangda ringkaphā. Kasor hi iwui nganlāka. Okathuili, raothuida khalei hili, sākhare, kasor mazangakha, Mina leikashi shiksang vāthaowa jile. Chieina sorthei phalungra. Masorakha khalatta sokakhui. Khalatta awui khamathā chi mistake mina mahāngmi jida. Chieina ithum sokhui phalungra jine. Chitharan minala mahāngkhami chi ana sokhuida awui chi tungana nganāngai ja. Chieina maleila lairik phalungra, mathemla themrik phalungra jine. Chithākha mirin di step mangā kakhui ja. Ningla, kha iva mathemla, iva mathela, iva mathek sākha pamaka masorakha awui ikha tungkhangai khangai marālākra jina wo. Chieina ithum mirin hili khipāna khipākhala makapihailākmana, khipāna khipāla matheimakha. Sanmai chonmaina, tuimatui eina otsakana, kasor sākahai khi ya. Hi khamataiya society akhaliva, khamataiya akhana jina. Chieina ithum sorek thei phalungra, kala ithum sanmai chonmaila chi. Khikha matheila, achālakhava spec sangbing hi. Lairik kathem mina. Officer na khuisāda. Kha ngalei katāli, khaleibing, kathem thangmei pamliva. Mik chakashina hi, mik theina spec sangmei chi jila ja. Chieina ithumva, iramwui chakna hi suda ithumva, mathemna spec sangngai kha. Seat la chikāda. Ojā dala hoda ya. Chieina ithum hi, sorthei phalungra jine. Chieina ithumna, iya ngachangda, iya makhalena makathukanada pamhaiakha, nali khipānakhala mi sangmei matheimara. Athang ojāna kahāng thāda, kateowa khaleipa chila ka, kachunga khaleipa chila horsangmihaora kida, naliva mathei, mathei, matheila thāda, khikhala, mahongli, kongra, maitrenli, awan kateona khon thāda, khipāna makathei akha ngasāhaora jine kha, Sungkuphaili khonna awan akha sāda, thingwang kharāda nana sokhuiakha, atam china mangāli chingchingna jina. Chieina, nathum saikorala sorthei khavai sālu, themrek khavai sālu, chingkhan khana chungkha lei ti hāngla tamo ningshina kaina. Mate, pingno tutam zu lak hare re. Hai pho program no, mamuli program no zātaina hai re tong ne. Hithāna thik nu zang le. Taba, lucky topic ne. Hoksā. Zukhya de hati de. Tanam de la. Aki doctor na vela de ko ap te ding le re ha. Doctor na vela de ko. No khwa fe ti ak shu shu na charung te vela de re ha. Reri, ava yo dam chuko re ko. Khwa fe har ka da du la li thoma te ko a phe te ngam ma. Ya, pa kyo da an pura reject ya le. A phe te ma kan ke shung lo. Ya, a shung se da a khwa fe te phung re ha. Khwa fe te phom zu na BP li high fe ru. Re ko khwa fe te phom zu na. Matam cha ko na. Puk shung na khye la de ven cha thua re kha, ma ven ki. Ya, stop he lu. Ya, khwa fe na da she na puk li ka ma. She me ne kya tha la le ne. Khwa fe di de. De da, khwa fe hata. Ha ri ben chu da ki kre hai. Thu cha da ki ma fe su ma ro. Khwa da da cha ko, ma chum da ma ha ro ko. Chu le di di na di yim joi. Khwa tha ma ka chu to ro le di. Chu kha, sa ha chu to re. Khwa fe har ka kya khang lo ne. Hi li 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 ne. Ma kya ko ma kya ma ma re. Hito da arui zu ne pe ti ta. Cho, mirin di ti ti ta na. Ti ta. Bang ken ne la le kre ka ku ta tu ma ne. A cho li cho la te khwa tha ri ne. Ti ta khwa fe re di thu chon bi kha zu ma rong de a ni mo. Zu kya te. Doctor Robin ma vela de ku. Msong ne tene chove lua te a wo ri le. Hapo ne, Doctor Robin ne shosho zak ne. Doctor Robin ko chong ka ma, pa cho lua te a msong ne patient. Pa cho la ri ra. Ali chalak tale, sa ta. Akhok shiu kan khana. Chikathā chili shepshi to end a happy life. Adi lupā maku ta tung ai sāda khuikha chi ili present sālu da khanine. Athumna ili donate da sāne. Akhok shi hi kachi hiwui eina rākhala. Akhok shi hi kakharamwui eina kharāne. Khani shi phungki kachi shi akha shi phungra jihaoda china akhok shi haowe. Hi kachiwui eina rākhala kachi awui angyung leiye. Shukkhavā apam lei. Hi Zacchaeus wui eina rāye. Hithāda akhok kashibingna, nathumli, Akhok kachibingwui eina mataikhameiya kankhana chi khikhala jiakha, akhu akha khangaruili hi kanlālāka. Akhok kachibingva akhu akhali mazatpaimana. Akhok khanembing, akhok kashibingva akhu kapimkhurlila zangshapna. Chiwui vang eina akhok kashibing hili katongana yangtālaga khayāshiki chi. Hi sā. Chieina akhok kashiwui kankhana chi theira. Thank you. Oh, asu, no, Ukhrul Town Fellowship no laibo, asune hapone. Nadi nungai welcome se se ne, place ka hi mule, rera rene nam so kala no, se tha di ke. One, two, three. Leikashi tangkhamang horhaora, zimiksho shongkha thembi, otkhui kharā chi yanglu, huikhame Jishu, akzipha rāhaira. Kathara ngayāsho, osira hormilu, yaokahomabing china, nawui kahorli shurda. Escape le ma. Ai, bhai, kai ma jo. Wale ma, oh. Ji de. Christmas ka lakum thar honserdalei. Sikachāng kharāli, Bai, turu mimla. Oh, kopi. Okay. Mul malam. Special te kon ni mai kaplo ha. Ane scheme tan la. Pera. Camera. Tezu malo. Temi diro. Kre ho ho malo. Kai mate, temi diro. Nap dila dilo. Anang ham ni kapai. Chaka doka. Tunga dia ma. Tunga dia do be. Tunga dia do. Ma, tanya tunga dia do ma. Oh boy. Chi. Chi, chi, ne, umeli, no. Cha. Hello, cha, no. Hello, cha, no. Chungkha zalo. Cha, no. Chi. Ta. Ni, tungko da zo. Tian to. Za, tungka tian to. Tete no ne jangshi mana dale. Oh. Avu chu te lale a kap laro te. Wa te tungka tian to. Ma ne tian to. Pon yeli. Tiami lo, tungka. Thela da sabo kya da na. Wa na zuna thoro da kya da ma. Kya da pa zuna pa da zuna. Ya se pa se din tong sa da ti zuna da ma. Cho, kya da. Kya da, kya da. Thewa le, ma. Ngama hata zitu, hata scan. Na muke le, muke la. Kit de kap lo rong. Yes. Yalun de. Ui balla dilo. Khete zu khole. Chuli se, khwa se, kopi, iromba, fit, nsak pe sun le. Kre Advent Christmas nunga lam le. Ai, nunga le. Tik saba nunga le. Dunga da miro thong, popo se to mate. Mate, mate, popo se le ne. Sai kong se. Dunga da to. Ni na mang chi. Tiya to, tiya to. Tunga tiya to. Special ti ko ne. Ava partner wo bre. Ava partner pyo la ha. Nani? Me, tunga tiya miro ma. Tiya to. Kuk te mi party dila. Panu zunde tiya miro. John Kuthum. Thank you.